Evariste Ndayishimiye aheruka kuvugira ikaruzi ariko asozera indwi yahariwe umugwanyi twararyumvise harimo ndetse amajambo meza afatiye cane kugwanya ubusuma bunyonyezi mu Burundi, kugwanya ruswa. Ibyo kandi subwa mbere abivuga, turazi yuko igihe yatunganya igikorane Ingozi, igihe yari yarayashinze guverinema mu kurangiza ico gikorane yaravuze ati ngiye guhagurukira ibiturire ndabigwanye ndabirandurane n'imizi. Ashana navuga ati abantu bose bari mu nzego za leta bategerezwa kwerekana amatungo yabo iyo bayakuye. Ariko rero ko twabibonye iyi mvugo ntiyajanye n'ingiro. Ubusuma bwagumye bwiyongera, Uburundi bugaharurwa mu bihugu bitanu vya nyuma vyamunzwe na ruswa. Abasuma biriko baranyongeza ubutare bw'igihugu bunyongeza ikigega ca leta. Rero ico twosaba Evariste Ndayishimiye mu kurwanya ivyo biturire tumuterere ivyiyumviro, yarakwiye guhera kuri abo nyene b'ibihangange bajya bari kumwe mu nzego za leta, harimwo bajya abagenero biwe bajya basangiye ubutegetsi, nibo basuma ba mbere bikovyo, kuko ahereye guhana barya bakomakomeye cane, abo hasi ntibazosubira kwiyumvira gusahura amatungo ya leta. Sinibaza yuko ivyo yavuze azoshobora kubishyira mu ngiro, kuko n'ivyo yavugiye Ingozi ashitse Bujumbura ntawuzi ko bamuteye ubwoba. Yagize avuga yuko ngo umuntu yirondereye turamuraba carabivamwo, kandi ivyo mu bisanzwe vyategerezwa kuba bitekanijwe mw'ibwirizwa shingiro. Iyo mvugo ni yugusinziriza abanyagihugu akoresheje akarimi gasosa, nako karimi gasosa ngivyo tugacishira inka ku kiraro. Ikirije nuko yavuze ati abasuma biba uzofatwa asahuye amatunga y'igihugu, ibyabo byose bazoca babifata, hanyuma nabo nyine babashire ku mpapuro kuri ya marise twita yirabura, liste noire, ku buryo atanumwe azosubira kuronka akazi yasahuye amatungo y'igihugu. Nivyo turabishigikiye. Twifuza neza yuko abantu basahura amatungo y'igihugu, ariko hajya avuga ngo babangaze bagire ivyo, sinibaza ko ariko vyogenda, kuko amategeko arateganya ingene vyose bigenda. Ubwa mbere kuko twibaza yo bigenza, kandi twirwa turabimwandikira, kandi ubusosoro tukabimwandikira tubimwibutsa, nuko ubwa mbere hakurikizwa amategeko. Amategeko aranditswe neza duhereye kuvyo wenyene yivugiye itariki 23 z'ukwezi k'umunani umwaka wa 2020, hamwe yavuga ngo mu ndwi zibiri aba basuma bose bazaba ariko barabazwa ivyo basahuye, cyane biciye mu kwerekana ubutunzi bwabo, kimwe twita mu gifaransa déclaration de biens ou du patrimoine. Twebwe rero turasharindiriye nuno munsi, aho niho bihera hagaca hashigwaho ca kindi bita Service National de Renseignement Financier. Ivyo navyo ntibirabaho. Hanyuma bya bindi byo gutunga bitagaragara umuntu yakuye ubutunzi, bya bindi bita kunyegeza amafaranga canke kuyeza blanchiment d'argent, gukoresha naba matungo y'igihugu, abus de biens sociaux, n'ibindi vyaha bijana no gusahura amatungo y'igihugu byose, aho oya ntibizoca bihanwa. Twebwe rero twizera neza ko amategeko agiye gukurikizwa, bitazoguma mu majambo, kuko ntivyaguma mu majambo naho bizoba bitandukaniye na vya bindi wa mugambi mwibuka bavuga ngo ibisaka by'imbwa byahiye, hanyuma tolerance zero, no kuvuga ko abantu suma bazakora kubusa mugabo gacu usanga ahubwo abasuma batumye bakomera. Rero twebwe turasavye imvugo ijane n'ingiro, naye handi ho bitagenze gutyo amajambo abasuma bazoca bafata nk'ibikanganyoni. Muzokumva abantu bavuga ngo abarundi ntibagira izamu, ntabaravuga ngo imbonera kure n'imbigo kubera tugira irondo. Uzucube n'ujya bivuze ko ari we mwaka nagira ndabwire mbonera kure muri ngaho sirira dukinge mwaka. CNDD-FDD umugambwe w'indongozi n'umugambwe w'abenegihugu. Indongozi nimushake mwese muhemuke, umugambwe CNDD-FDD uzobandanya. Rega indongozi zamazahemuke, none ko bama bahemutse muri jamone umugambwe CNDD-FDD. Hariho umuhisi General Dorfe niwe yavuga ati gumamwo mu bandi, aho Burundi hariho ababushaka benshi. Mwe murabona ingene intare higa, intare rurakomeye cyane, muga nta ntare yemera kwinjiramwo mu bushe bw'impongo, irakanga sigakabuka zitiruka, ntiyinjiramwo irabakagize de bandara, akavuyemo muri bwa busho nikisikurikira igatifata.
nazaho zibera ibigugu uzobora zose zihagarara zigakazirisha nayo iri kwiharya mwene wazo rero mumenye yuko ni haba uno munsi dutekanye so kuvuga ko intare haraho yagiye nico gituma mukuba mwumva abakanga bakankamwa ngo itazi niravuze ngo oniravuze ngo iniyero pe niravuze kugira ngo duhahamuke hanyuma kagira bazaje batabafata so kuvuga ko turi mu mahoro rero ngo nuko umwasi atari arakeneye ubu Burundi kandi nagenda basabe ntidusubire kubona abantu abariko barabyumviza naho umugambo CNDD-FDD mugabo wari umunsi w'umugwanyi aho bibuka abagwanye urugamba rwa CNDD-FDD hama ukacura abantu warivuze n'ico yaravuze turazi icyakwiragwije cyane gose ahantu hagiye kuboneka cyane gose mu binyamakuru canke rezo sosio ni hajya abwira Mbonerakure ati umviriza mwambonerakure muri ngaha ni mubandanya akazi bijya rero bihuye n'ivyariko biravugwa agifata ubutegetsi abantu bari bazi benshi yuko Mbonerakure n'ibwo bashinzwe bakora ubujanye n'ubwicanyi ari gutoteza abanyagihugu bigiye guhera ubwo murabona yuko siko byagenze kubera ko Mbonerakure zafise uruhara ruhambaye mu muhari CNDD-FDD no mu butegetsi butwara igihugu Mbonerakure ubu barazikeneye cyane gose kubera yuko uno munsi hariho icyo kwita menace n'umuhari uri kuragwanya leta bara iravugwa n'amakuru nabo nyine baravyivugiye iyo leta iri menace itegereza kwikora cyane gusumbya kumbonerakure Imbonerakure isitsi rikomeye cyane ifasha mu iperereza ifasha mu guhagarika abantu ifasha no mu gucungira umutekano mu mapatrouille nico gituma rero hirya jambo no leta nka discours ya mobilisation kuko bibajya bava muri Mbonerakure basanzwe bari mobilize hari abafise ibigwanisho hari abakora ubuzubu n'ubu marondo amarondo asaba ko n'igisirikare n'igipolisi mugabo yarashizweho ubu rero ahageze yuko abahizo nguvu nibwo bwa mbere rero umukuru w'igihugu Evariste yabahaye ingufu akemukuru w'umuganga ubategeza kubaha ingufu ababwire nka leta kandi babona ukuntu yabivuze iryo jambo arashimangira abasa n'uwashavuye mugabo niko avuga perezida w'u Burundi unye biraboneka cyane gose arabakenerera akababwira kora akazi hariya ni uko yabwiye ati guma kwivora abandi benshi bari Burundi bacyubavyumva ico kintu cyo gukizura batuma Imbonerakure mumenye yuko ari nko kubaka inzu mu yindi musanzwe muzi ko u Burundi bufise igisirikare kijejwe gucungera imbibe z'u Burundi hakaba n'igipolisi kijejwe gukizura mu gihugu cose ariko iyo bamaze gufata uyo mugwi w'Imbonerakure bati ni mukizure mu gihugu cose bivuye kuki murazi yuko abasirikare baja mu bikorwa byo kugarukana amahoro muri Somalia baramaze amezi arenga 6-8 badahembwa abasirikare rero barashavuye bababonamo kumengo ntibariko baritaho ibikorwa byo gukizura ijoro nkuko bavyifuza bagaca babona bati nta yindi nyishu tufise kuko amafaranga yabo twarayariye reka rero twikore kuri za Mbonerakure zaja kwigishwa kwica no gutoteza murazi ko bavyigiye muri Kiriba Ondes ni formation bakoreshejwe n'intera hamwe ubu rero nibo bagiye gufata igikorwa ca gisirikare igikorwa c'igipolisi mu gihugu aho rero arashuhuye sugukizura bisanzwe kwica kwangaza n'ayandi mabi yose murazi ko Imbonerakure mu Burundi ubu zisigaye zifise uburenganzira bwo gufunga n'abantu murazi ko bagitangura abantu bavuga ngo intwaro ya Ndayishimiye hashobora kubamwe agahengwe kubera bumvise umuguverneri wo mu Kayanza ijambo yavuze yiyamiriza izo Mbonerakure ariko budakeye kabiri agaca avuguruzwa n'umushikiranganje ajejwe gwaruka atahubwo hageze ko Imbonerakure zihaguruka zije kubikorwa ubu rero ni muteshwe mute abarundi bose bamenye yuko ari umukuru w'igihugu arinza asohora iryo jambo no kuvuga yuko ni kintu biyumviriye neza ariko barashira mu ngiro ntihagira abantu bibaza ngo ni ibintu byo gutebura hajya yagomoye ingabo zabo zigishijwe kwica gushirira biri hamwe n'ayandi majambo menshi bahora bavuga yajanye n'ivyo bita ngo zige zose niziri mu magi zigiza ayo majambo rero na makode gushirira mu kwica takinya bati zigiza murazi mu isi heze ko habaye ibintu baturira batongora mwarabonye inzu ziturigwa n'abari mu nzu imiryango igahorera mu nzu bakazigira nk'amakara bo barazi ijambo babwiwe
umuntu wewe wese yakatera inkuru urashicamwo imigani bacamo ikintu cyotuma umuntu yumva gusumvya uvuze ati twebwe wa CNDD-FDD turi impongo n'umwasi n'intare kuko intare igikoko gikomeye cyane umwami w'ibikoko niko bakunda kuvuga no kuvuga aya makungu rero y'aba Nations Unies y'aba Union Européenne y'aba naba mugwanya mu gihugu canke no hanze aho bose ni intare mugabo twebwe turi impongo cyo umuntu yokumva gikomeye n'ubumwe bw'aba CNDD-FDD perezida ashaka perezida Evariste Ndayishimiye arashaka cyane yuko baba nk'ubusho bw'impongo iyo CNDD-FDD batari hamwe biha inzira nyinshi biha ubushobozi bwinshi abatavuga rumwe nabo iyo discours ni nziza cyane kose kuri Ndayishimiye agomba kwibutsa yuko kugira ngo twebwe abasenedese tubeho dutegereza kuguma dufatanye mu nda bashaka kuvuga ivyo bo bafise ku mutima na politike bafise mu mutwe wawe CNDD-FDD bigendera cyane muri propagande na mobilisation barakeneye kuvuga rumwe cyane muri ibi bihe bigoye umukuru w'igihugu ariko ararondera gushiraho ubutegetsi bwiwe hajyanye ntibumvikana cyane gose CNDD-FDD uraze kahise kayo haje no kwita makuhari y'amafaction yagiye aravuga icyo bituma bagiye batandukana bamwe bakaja abandi bagahunga nicyo bituma uvuga ati ubumwe hajya amavuga ubumwe kugira ngo batahure ku umugambi uko batsa gukora ivyo avuze ivyo bari abavuze bashaka izentere zabo abafara umugambo CNDD-FDD abasigaye n'umukurikiza bari bose babaye abafronde n'abatavuga rumwe à l'intérieur bikuye umukuru w'igihugu no musi ashaka gusubira kubona ivyo bintu abahemuka burya Burundi cyo bita ngo leta terroriste imbonera kure mi acita n'uze amamirise ni imwe mu masitiri ya terrorisme d'etat iri mu Burundi no kuvuga yuko ivyo igisoda kidakora ivyo igipolisi kidakora ivyo iperereza kidakora ku mugaragaro hari bakayakagwe kandi kabikora gakoreshwa n'izo nzego z'umutekano bahawe uruhusha n'abatwara igihugu urabona imbonera kure zisigaye zinashwana agaca umutwe mwene wawe ukeye nta cyabaye abasenedefide babimenyeye cyane itegeko n'itegeko niko kazi kugeraho n'abasenedefide abita ibijuju kuko bakomera amashi ibyo batazi bishwe n'inzara babayeho mu buja butagira uko bungana bashigikiye ikibaba c'abantu bari kurushi aho rero n'abasenedefide turazi ko naho batavugira hejuru byinshi batabishima bashobora umunsi umwe guhaguruka bakavuguruza uyo muntu abahagaze kwizosi abapfukamye mu nda kigira kabiri nuko ayo makungu canke batavuga rumwe igihugu nigishobora kubaho kitagira abo batavuga rumwe muri politike ayo maradiyo aza arama amasemerera ado mu rutoki ko bitagenze neza amenyesha abarundi n'amakungu Burundi bushobora kubaho butagira societe civile hakorera ifasha iti nyabuna ibi muri ko muronona ahubwo bigenzuku kitagira ayo makungu nyene murazi ko Burundi bwari bubeshejweho n'imfashanyo ubuho imfashanyo zahagaze abarundi bakironka ico bihereza kubera imigambi myinshi y'iterambere mu banyagihugu yarahagaze ibyo navyo byo kwama bariko bararirimba bati byose amahoro niyororo ibigega birabogaboga izo ni imvugo za politike n'amaslogan yo kugumiza abantu muri control nyene babafashe nk'abaja nizo ngaruka Burundi buzoguma buzingamye kuko burazingamitswe ibyo rero nivyo abarundi bakwiye kwicarira bakaraba neza bati mbega Burundi buriko buvahe bujahe ejo nejo bundi kazoza ku Burundi kazoza kabana b'abarundi mu makungu Burundi bugezehe murazi ko turi igihugu canyuma mu bisata vyose by'ubuzima bw'igihugu hari hageze rero yuko abo barundi nyene dufata abo bari ku butegetsi abasendedevudede bama basidukana niyonka mu manifestation n'ibindi bumve ko nuyo nyene bari bizeye ari umukuru w'igihugu ageze habiti bijuju bamenye bafate ubuzima bwabo mu minwe bareke kuguma batwagwa nk'abatazi iyo bariko baraja kandi bahabona arabo yisabansi bahora muri CNDD-FDD genda vyumvamo ko yashatse kuvuga abafrondere n'abandi abo bose baze dushira inguvu hamwe iyo leta tuyigondoze ije ku meza y'ibiganiro maze twumvikane ingene Burundi bugiye gutwagwa rusubire twisubize umutamana tuje mu migenderanire myiza n'ibihugu bibanyi n'amakungu maze Burundi busubire kuba nyabagendwa atari Burundi butwawe igisirikare